Sa paglikay na mautro ang pagkuriyat kang African Swine Fever ASF sa syudad, naka-heightened alert ang Naga City Veterinary Office asin ang Naga City Abattoir sa pag-inspeksyon sa mga malaog na mga buhay na urig digdi sa syudad. Sigon kay City Veterinary Officer Dr. Genius Ella Jr., mas maray na maging maagap asin mabantayan ning husto ang mga inilalaog na buhay na urig sa syudad antes ining madara sa facilities o bunuan kang Naga City District Slaughterhouse. Ngaring dai maapektuhan ang operasyon kay ni kabali na ang mga hog growers sa syudad oras na magkaigwan liwat kang ASF cases sa syudad ning Naga. As soon as nakuha namin yung informasyon na ang Kalabanga mayroong positive cases ng ASF, outright nakikipit na kami rito sa slaughterhouse. Bali, lumabas na dalawa yung ating anti-mortem inspection post bago dumating ng NCA at bago pumasok ng NCA facility na kung saan tinitignan natin yung mga dokumento, mga shipping permit, kung physically okay naman yung mga baboy for slaughter, and then nagkakantak tayo ng pag-i-spray sa mga mga transport vehicles. Pagdating dito sa anti-mortem inspection, i-double check kung talagang okay naman, pasok sa koral ng slaughterhouse. Inilansar pa kang nasambit na opisina ang random inspection sa mga farm asin nagkolekta ng blood samples sa mga uriga na inaataman ka mga local hog growers sa syudad. Nakadakli na sa upper barangays kang Naga gamit ang mga pinasubling rapid test kits for ASF kang Department of Agriculture para man masiguro na mayon ng nasambit na hilang ang mga atamang urig sa syudad dangan anas man mga nakuang samples nag-negative sa ASF. Nakipag-coordinar man ang opisina ninda sa DA asin pagtaraid ng mga Municipal Agriculture Office kung sain igwang reported na cases ng ASF para man maaraman ang status ka mga kaso digdi dangan magsagibo ning sarabay na aksyon ang lambang veterinary offices laban sa ASF kung sain saro na digdi ang pagpapasunod ning depopulation sa area na apektado rason para man makontrol o mapugulan ang pagkuriyat kang ASF virus. Ang threat hindi naman ganun kataas. Dito tayo magbabantay talaga sa slaughterhouse dahil once na napasukan tayo ng ASF infected pigs, malalockdown ng slaughterhouse for siguro mga 7 days or more. So, paano yung pagkakatay ng baboy? Paano yung karne ng mga taga-Naga? Maapektuhan ng husto. Kaya dito kami naghihigpit ng matindi. Pero ganun pa man, may monitoring and surveillance din kami ginagawa ng ating livestock inspector. Pinupuntahan yung may mga baboy dito sa mga agricultural areas. Katulad ng Carolina sa taas hanggang Mabulo sa baba. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Sa satuyang huring bareta, Komsen Naga, nagsertong narirespondihan tulos ang mga apod sa emerhensya. Aramuntan detalye sa Likiri sa Santos. Sa kada apod sa radyo man o telepono, saroan obheto kan receiver kaini sa Naga City Central Communication Center, marespondihan ang may emerhensya sa pinakamarikas na oras. Hosting second sa pili, may nag-upload ka to dito sa Muya. Kasi ako na nagadan. Kung magagabos kami na apektado man. Nagpuon sa duwang Komsen operators taon 2011, kada aldaw nasa 60 o sobra pang apod ang nariresibikan opisina. Pinakadakul pa man liwat ang medical emergencies as in vehicular incidents na lampas 21 as in 2022. Nangingenot sa mga insidente sa tinampo ang may mahihiwas na agihan aron kan Concepcion Pequeña. Paliwanag ni Naga City Komsen Head Rene Abiada, dakul ang insidente sa mga bulan in Enero, Marso asin Abril. Ang hiling ko kayo, ining March, April, and May, di ba summertime yan? Ang mga tao paduraman sa beach, sa resorts, then nakairenom. Iyan ang contributing factor kung taano
sa month na ini nagalangkaw ano niya ang occurrence ng aksidente. Kabaliman ng aldaw pakatapos kan sweldo, urog na kun bako mauran. Payday nag-fall into Friday, tapos maray ang panahon, di pagkaagabang Sabado may trabaho, nagalangkaw iyan. Dahil kung pag payday na mauran, Friday, na iyan. Kasi si Oran naging hassle sa paglakot sa mga empleyado nagsarahod Angat sa parte kan operator kung dain nakukua ang tamang impormasyon sa caller. Si location, tanganing sa si status kung conscious pa siya o unconscious. Kasi mahirap po na marepag itong ang caller mo nagpapanik. Maging ang prank callers o hecklers dakul pa man liwat sigun sa Comsen. Medyo haran di ka tayo malocate. Mga adult, kaya lang minsan then the unknowingly, then the aram na yung radio na naiipit-supitit Epektibo ang hotline sa pagresponde sa emerhensya sa syudad. Alagad, mas magiging epektibo subuot ini kung halipot ang numerong kaipuhan idayal siringkan 911. But anyway, tigawal ko timan iyan na Sir Gumbayad na Sir Royal Oliver na provide kita ng telephone companies na 3-digit lang para mas madaling ma-memorize kang tao. Ang opisina man kan Comsen maibabalyo na sa mas mahiwas na pigkukonstruir ngunyan na Balatas New Development Area. Doble ang kadakulaan kaini kumpara sa presenteng opisina. Times 2 kani ma'am hinig entire blue room na ni. Mas magayon, mas dakula and ang madagdag kita ning tao para gabos ng mga emergency calls ma-accommodate. Para sa radio operators kan Comsen, nakahandal man ang sa indang trabaho digdi. Mas matimbang manliwat na sa bilog na aldaw na itatao ang serbisyo nin pagtabang sa mga taga-syudad. Nakaka-stress pero nag-i-enjoy kami. Nakakatabang kami sa kumbaga kung taano ang iniisip mo na lang, kung taano naagapan itong mga taong ito, por dahil to sa mong disposisyon. Kumbaga, iyon man yan ang credit mo sa dirin. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan ang katripunahan kan sa tuyang mga bareta sa ANN o Nagangunyan News sa pangarang kan City Events Protocol Public Information Office. 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 radyo natin. Sa pangaran man kan lokal na gobyerno Kanaga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, sangguni ang panlunsod Kanaga asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, ini ang sendong para barita Roy San Ramon, mabalos kan sino pagandabay, masunod na sa tong Aramon, Allen Riondanga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Solina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Marhay na aldaw, Naga. Bakong madali an sa to mga pig-agihan kan mga nakaaging taon. Ngunya naman, an angat sa tuya, iyo an pondong hababa. Dahil sa pagtapyas kan pondo, hali sa nasyonal na buwis, dara kan epekto kan pandemya sa ekonomiya. Alagad, dai kita mauntok, padagos kitang mainguha, tanganing an pundong natapyas, matampadan, asin an sa itong mga proyekto para sa syudad, mahaman, asin makatao tulos, nin oportunidad. Kaya siring kan dati, kita makikipagtabangan sa mga pribadong tao, negosyo,
asin grupo, asin mga ahensya kan gobyerno, kita makikinuparan, tanganing an sa tong mga napunan, tulustang mapakinabangan. Sa edukasyon, padagos an sa tong pagtugdas, mga bagong eskwelahan sa tuyang ibabariwas, urog na sa mga puwerang lugar na kaipuhan, tanganing daing aking nagenyo an nababayaan. Isita po ang pagtios ngunyan. Kaya mga bagong scholarship grants sa tuya man na pinabuksan para maging tulay sa pag-abot kan mga pangiturugat, asin makatabang sa mga estudyanteng nag-iinguha, alagad tikapo, na makatapos kan sa indang kolehiyo. Sa paharong, mapadagos ang satong kolaborasyon, daing untok ang satong pakikinegosasyon, para ang mga lote na kaipuhan mapasatuya asin maialukar taman sa mga pamilya sa presyong hababa. Sa salud, ang satong hospital, labo-labo ang pagpatrabaho, pagtugdas nin mga primary healthcare centers sa mga estratehikong lugar, sato naman napupunan, para harani sa lambang nagenyo ang serbisyo na kaipuhan. Trabaho asin ekonomiya sa tuman giraray na prioridad. Dakol na investments ang nagpuroon na. Dakol pa kitang kinakaurulay para lumaog sa naga. Tanganing mas marikas ang satong pagbuhat sa mga bagong oportunidad. Sa turismo asin creatives industry, kita naman mataya. Bagong convention center sa tuya ng pupunan, tanganing mas dakol na okasyon ang madarata sa naga. Na mahatod man trabaho, bako sana sa mga artistang nagenyo asin nagenya, kundi sa mga driver, sa radit na negosyo, asin mga hotel sa syudad ta. An sa tong Bicol River Boulevard, hinahaman tanaman, para ang People's Park and Recreation Center, ang bagong pasyaran kan mga nagenyo na sa tong pigplano, makapuon na, asin mahaman, antes matapos ang sa tong termino. Ang agrikultura, danay tapang papauswagon sa paagi nin mga bagong makina, na kaipuhan asin paghiras kan mga bagong kaaraman, gigibuhon tapang mas episyente ang mga parauma sa pagtanom asin pag-ani para makadugang sa minamaot nyatong food security. Para man maparikas ang satong digital transformation, mga dugang na internet hotspots sa tuya pang ibuburugtak, papapunan tanaman ang pag-adal asin pag-develop nin mga applications na ma-automate kan mga transaksyon sa City Hall sa marikas nyatong pagkuan nin serbisyo sa lokal na gobyerno asin pagproseso nin mga dokumento. Sa infrastruktura, padagos kitang ma-invest. Taini ang pundasyon kan sa tong ekonomiya. Mga bagong dalan sa tong momok naon, mga drainages asin flood control projects haharamanon. Dahil sa satong pag-inguha, initial na pundong kaipuhan para sa Center for Safety and Resilience sa nang nadisponir. Ini ang magiging emergency operations asin Central Command Hub kan PSO, PNP, Bureau of Fire asin CDRRMO. Magkapira po sana ini sa dakol tapang sisiributan para maging mantenido ang satong kamugtakan bilang most competitive component city sa nasyon sa duwang sunod na pagkakataon. Sa tabang po nindo, magigibo ta ini gabos para sa futuro, para sa imo, para sa lambang nagenyo. Uswag pa, nagana! Mga tugang, uyan na ang programa sa Tung Aramon. Mga tugang, Diyos marin Sabado ng pagkaaga. Welcome po sa programa sa Tung Aramon, digi sa programang Anagang Unyan.
Live po kitang nadadangog sa 89.5 radyo natin, 100.5 Bicol Idol FM, as in 100.7 Bossing FM. Live man kita mga tugang na nadadalan sa Naga City Government Facebook page, as in Naga Ngunyan News Facebook page. Sharing man sa tuloy po mga YouTube accounts kang gobyerno lokal kang Naga. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Rayondanga. Mga tugang, marhay na pagkaaga po liwat sa tuya po gabos, and ngunyan pong alaw na Sabado sa tuya po tutukaron ang mga magkapirang mga programa, mga sinisiributan kang gobyerno lokal kang Naga. Kaya pinagmarhay ta po na maging bisita, makaibanan ta po ngunya na pagkaaga. An sa tuya pong City Administrator, iyo po ngunyan ang piktukahan kan sa tuya pong alkalde at kang konseho na administrar kan pagsibot duman sa inaaputang health emergency allowance na para po sa mga healthcare workers asin mga non-healthcare workers na nagipong katuwang kan gobyerno lokal kang Naga sa pagsibot, pagresponde digi sa COVID-19. Mga tugang, City Administrator Councilor Elmer Baldemoro. Maray na pagkaaga, Brother Allen, maray na aga po sa gabos na naghihinanyog as nagdadalan kang ang Naga ngunyan. Bro, maray na pagkaaga and mabalos po sa imo pong giraray, pagtugot na ika po maging bisita sa tuya pong programa. Ngunyan tabi, Administrator, dakulon po naghahapot sa tuya. Aram po ba kay Ilindob, manungod sa mga benepisyo, manungod sa mga pwedeng makuang nihuras kan mga personahe niya to kan nakaaging Disyembre an pighingo kang syudad maitao itong mga bonuses na pinagtugot kan gobyerno nasyonal. Ngunyan brother, igwang baago tabi City Administrator na pigtugot an Department of Health may sarong akta republika na pigpasaraan kongreso na nagkutugot ka ining health emergency allowance sa ini. Ano man ang tabi Administrator ining benepisyong ini? Iyan po, sigabos na mga naging imbelto sa COVID-19 response, digdi sa syudad, maging sa barangay, pigtutugutan po na makakuha kadtong inaapod na health emergency allowance base po duman sa guidelines asin panundon na pwede sindang kabali sa low risk na pwede makareceive ng 3,000, pag medium risk 6,000 and high risk 9,000 pesos per month. So, yan po para sa mga health worker and non-health worker. So, gusto pong sabihon, sigabos na naging imbelto maging digdi sa city, sa operation kang city, and maging operation po sa barangay. So, kang nakaagi pong simana, nakareceive po kita ng surat hali sa Sangguniang Panglungsod na kita po ang pigdidirihir na maging on top duman sa pag-asikaso para po mapacilitate si claim kay niyong mga health worker and non-health worker para po maka-avail sinda kadtong HEA o itong Health Emergency Allowance. So, ang pinakainot pong Pigibo ta is meeting si mga persons involved. Kabali po dyan si Councilor Lito Del Rosario, being ito po siya ang nagbukas kani sa Sangguniang Panglungsod, si Councilor Dodit Beltran bilang dating ABC President, and si Councilor Ason Peñaflor, ang current ABC President. And kabali na din po si mga personahe kang City Health Office, particularly ito pong sa SESO. Kaya duman po pinag-urulayan si mga naging kaulangan, si naging dahilan na pigbalik po kang Department of Health si pig-submit claim ito pong mga pangaran kadtong mga supposedly na pwedeng makaklaim duman sa HEA. And nabanggitan na check po duman na maging sa barangay, including the city, may mga dain na kaiba na mga health worker and non-health worker. So, sa ilinta po, maray maraot na dito na aprubahan dahil nahiling na may mga kulang papalan.
And aside from itong mga documentary requirements, mahiling po duman na day talaga kumpleto si mga na nasumitir. So after po kayan, after kadtong meeting mi initially, kaso ugma nagkaigwaning pag-meeting man sa gabos na barangay. So para po day nang magsabi na day imbelto si kapitan, day kabali si kagawad on health, na ang nagbubuot lang si mga barangay health worker. Pigbalita po sa meeting si kapitan, si kagawad on health, including po di barangay secretary nga rin sindan na po itong mag-asikaso kang lista and mag-encode para ang maisasubmit po sa City Health Office soft copy na kadtong template and as well as pig-discuss din po duman si isay itong mga pwedeng makaabil, ano si requirement and ano itong mga isusumiter na dokumento. Pati ito pong template, pigtawan na po ang 27 barangay. So ang manlain-lain na barangay na po ang ma-encode, isasubmit na lang po digdi sa Satuya itong soft copy na iyo po ang ipo-forward sa Department of Health. So basically po si mga barangay na ang maasikaso kang lista, isisito itinda na itong gabos na mga nagtrabaho, si gabos na naimbelto duman sa COVID-19 response, may babali dahil abota po na ang syudad ang mabasol na kulang si lista. Kaya ito pong lista isasubmit kang designated na personahe kang barangay, since ang magibo po barangay secretary, so ang ilalaag duman prepared by the barangay secretary, attested by the kagawad on health and noted by the punong barangay. So para po may coordination ang labang saro, mayong masabing may day nakabali. So iyo po yan itong napag-urulayan kaso hapon na kung sakali maihabol ito pong last submission for this month, February 21, may habol si makasumiter na barangay. Alagad si day pa po, pwede pa man siyang isubmit for the month of March. However, mayo pa pong petsa kung anong petsa ang deadline for the month of March. So day man po nagmamadali ta open mayo maning deadline, alagad mas maray po na may sumiter ning mas amay. Ini tabi City Administrator, allowance na ini. Ang DOH kaya baga no, igwa na katong one COVID allowance, igwang special risk allowance. Gusto sabihon ini pong heyang ini, kung ika nakareceive ning OKA o ito bagang one COVID allowance saka ini yung SRA, ano po ni on top o kumbaga kung nakareceive ka naman katuday ka naman hindi pwede sa heya? Ang aram ta po itong OKA and SRA, si mga previous tong allowance na tinatao. Alagad din pong heya poon po ni July 2021 until such time na naghupa si COVID-19. So base po duman sa napag-urulayan, mayo pa man ning nakaka-claim ka ini. So sigabos pong barangay including po itong mga adigdi sa city, ma-resubmit giraray kadtong mga pangaran. So sayang man po kaya dahil talaga man nagparagal ini mga personaheng ini down to the barangay, talaga man ini naging kagsibot kang panahon na ito, mayong oras, mayong aldaw, pag may kaipuhan na respondihan, rayaon po sinda. So, and pangadua, ini pong pundong ini, hali sa national government, sa Department of Health. So, kinakaipuhan garo na, since may pig-alokar kani ang national government na benepisyo para duman sa mga nagparagal during COVID, matawan man sinda, makaklaim sinda dahil kumbaga po pig-risk man ninda si buhay ninda, bako lang si panahon dahil kang panahon na to talaga nagre-relikay pero ining mga taong ini nasa frontline nag-aatubang
So maninigo na makaresibi po sinda kaiyan. So kung in kaso po mag-grant ini starting July 2021 until December 2022, may marireceive po sindang 18 months na allowance. So dakulang bagay po ni sa satuyang mga personahe, pati na din po sa mga barangay official and personahe kang barangay. Pero initabi, City Administrator, ang marireceive ninda susugduman sa actual na pinagserbihan ninda and kung gaano kalangkaw si risk level. Po, sabi ko nga ni Kasugma, assuming na lang na pinakababa itong low risk, Low risk. level, ang marireceive po is 3,000. So times 18, akwininta po Kasugma, nasa 54,000. So dako lang bagay po yan, lalo sa mga barangay personnel na hababaon man ang nare-receiving honorarium. At least po, makadagdag iniyo sa inda. So, kaipuhan lang po si documentation na hinahagad, na pag-ulayan naman po yung Kasugma. So, hopefully po, maayos na si lista and i-submit po ito kang mga barangay. And ang sunod na naman pong imi-meeting itong mga personahe na digdi sa city, dahil maski ito pong may mga opisina na nagki-claim na daisin na nakabali sa lista. So, ikokulata po si Gabos na inbelto na dapat man mabali. Including po the PNP, ito, pati na din po itong, lalo na ito pong mga street cleaner na imbelto man. Na-assign sa mga na-assign po sa mga COVID facilities. Na sindaman po itong aral daw nagti-take ning risk kadtong paghakot kang mga paglinig asin paghakot ning mga basura. So entitled po dahil po entitled sinda, maninigo po na makareceive man sinda. Yan. Initabi City Administrator, allowance na ini. So, kung 2021 July, and halimbawa, dagos-dagos ngayon na nagserbisyo ang sarong BHW. Sa barangay mo na po kita, sa barangay. Dagos-dagos siya nagserbisyo. Sabihin ta na po, baga ngaya, all the BHW siya, ang gibo niya man sana, siya ang taga-kolekta, kandatos. So, manlaog po siya duman sa inaapod na low risk, low risk, the administrative job. Gusto mo sabihin kayo mga tugang, yaon si risk sa imo, siyempre nagkukuha ka ng datos duman sa nakiki-coordinate man duman sa mga pasyente. Pero halimbawa, tabi City Administrator, BHW, BHERT ka, urog na to si mga member kang BHERT, si para lockdown, si para hatod din pagkakan sa lockdown area. Kasi itong nagmo-monitor pasyente. Nakabalik ka duman sa high risk. High risk, yan. High risk po ang classification. Gusto mo sabihin kayo, tabi, City Administrator, dahil ka po, kumbaga, bako kang 3,000. Iyo po. Ang sabi ta nga ni duman, assume tanang low risk lang Gabos. At least 3,000 a month ito. Kumpara sa itong, kumpara na dahil ka makakakuha, dahil dahil ka naibali sa lista. So, iyo po yan itong piglalamagta na Gabos na inbelto dapat mailista and maisumitir. So, kung may daiman siya dumang qualified, ang Department of Health na magsabi, bako kita digdi sa syudad. Oo. Initabi kaya baga brother, may mga BHW po kita mga tugang na nagiging katuwang sa vaccination, Ang vaccination mga tugang high risk, Susog sa guidelines ng Department of Health, sa risk classification. Gabos nga nagtabang iya sa vaccination, high risk ngaya ang sa iyang ngayang classification. Kaya talaga po kung tututukan lang kang barangay and tututukan siguro kan City Health Office in Kanseso ining listahan, bako lang talagang 3,000 ang makukuakan sa rong nagsibot, sinagpagal na barangay personnel. Brother, initabi, common kaya BHW, common nagtatabang ang BHW. Talagang health worker yan, Common na yan. Paano itong mga halimbawa kung ika ngaya tanod, paano ngaya kung ika
ano nga ito? Itong social Welfare volunteer. Bako ka man May- niyang health worker. Pero, paano sinta makakuha ka ining benepisyong ini? Okay po. Ang kinakaipuhan po, ang sinasabi po baga, health worker and non-health worker. So, malawag po sinda duman for as long as na inbuilt to sinda during the COVID-19 response. So, sa parte po kung barangay, isi-certify sinda kang ni Kapitan na sinda po inbuelto, and dapat po kabali sinda duman sa igwang direct order hali sa satuyang alkalde na sinda po kabali duman sa pigdidirihiran na mag-asikaso ning COVID-19 response sa barangay. Sa bagay kita tabi, City Administrator, si Mayor Son, igwa na kayong pinagpaluwas na administrative order sa memorandum order ka mga nakaaging mga taon. Kung isa si mga barangay personnel na imbulto. In fact nga ni baga administrator, kung di ko napapasala, ini ang rason din na ginamit silistahan ka man nagtarabang sa pagtatauta man katong city counterpart. Iyo po, dahil nagkaigo po ba katong COA audit observation, so ang binasihan po duman sa pagtautan ng city counterpart dahil naging involved po ning mga personahe sa barangay on the COVID response. So saro po yan na pwedeng maging basihan na ining mga barangay personnel na iniyo talaga pong nag-involve duman sa COVID-19 operation. Yeah. Brother, paano masasabi kang, kumbaga, yaong kita dumang kaya sa, siyempre, pagsiguro, sabi mo nga ni Suba, baga, mayo dapat mawalat, no? Mayo dapat malingawan. Apwera kan pag-check kan barangay, kapitan, ano? Urong kang kapitan. Siyempre, inot mo na kayo siguro si barangay, barangay kagawad on health and public safety. Tapos, siyempre, sindaman si tabang-tabang ka ini kang panahon kang pandemya. Ano yung initabi si administrator, si directive na tinao sa mga punong barangay, dapat ipaapod mo na nindaman ang sa indang mga personahe para mapag-urulayan? O depende na sa inda? Ang instruction tapo is magkaigwa ng coordination duman sa mga barangay personnel. Kung ano man itong paagi po ninda na pag-coordinate duman, either on meeting or paapod saro-saro, it's up to the barangay na po. Pero ang gusto talang pong ma-ensure is mayong dai mailista na naging imbelto duman sa COVID-19 response. Panduwa, dai po magsabi ang barangay na dai sinda nag-aaram kang pigsimiter na lista. May mga arog po kayo ngunya na allegation na dai nag-aaram si kapitan, dai nag-aaram si kagawad on health. In fact, sa garo nga ni bagayan tabi si administrator sa garo manifestation kan sa tong Liga President and former Liga President. Iyo po. Sa sesyon Kaya inimbilto ta po sinda dahil sinda itong may direktang access sa barangay, and may mga kapitan po na nagsabi na dahil sinda nag-aaram kampig sumiter na lista. Kaya may mga barangay personnel na dahil nakabali. So kaya ngunyan po gusto tang ma-ensure, kaya nga ni duman po sa hinahagad tang lista na isasubmit ninda, kaipuhan po nakapirma sinda para kung may nalingawan man si kapitan, at least ma-check itong kagawad on health, o kung may nalingawan man sinduwa, ito pong BHW president. So dahil aram ta po na sinda itong mga naka frontline, bisado ninda kung isay itong mga katuwang ninda sa operasyon sa barangay. Yan. Brother, City Administrator, initabi sa barangay, so klaro, kabali gabus. Although sinasabi man kang administrative order sa siri man kang Republic Act, no, non-healthcare worker kabali. Dumang kita ngunyan sa mga nagtabang sa syudad na o nagtabang sa COVID response na bako man membro kang Naga City Hospital, bako man membro kan City Health Office. Ano man ang magiging manera kan lista sa sainda? Ayo po, next week po, balak naman na i-meeting si Gabos man na involved, including City Health Office, City Hospital,
the PSO, as in iba pa, sa indong opisina, brother, the CEPIO, as in iba pa, itong mga, pati po itong ibang mga opisinang naging parte kang COVID-19 response kang syudad. Iyo tayo tabi kita mga brother, kung di ko na mapasala, Sir Elmer, itong mga coaches kang ESO, coaches kang ESO, iyo ang parahatod din pagkakan sa mga COVID facility, iyo ang nagpapakan sa vaccination site. Bako lang, sinda itong, at one time, sinda na itong nagla-lockdown. Correct. Tapos hindi ito nagiging contact tracer. So gabos pong in Belto, pati po itong mga nagitang mga contact tracer, si mga lalo na po itong mga pera kang ito pong structure kang city, si mga personahe dakol pang nag-volunteer sa syudad. So kung ano pong opisina itong nag-handle ka ito, much better na mailista para po makabali din sila. Yan. Ini tabi, Sir Elmer, ang sarot na pang kuyandig di ining pag ika nagtabang, pero sabi nga ni kayan, naging isu kaya baga pag nagkatauning allowance, pirmi ang pag job order nga day kabali, pag permanent nga kabali, pag casual nga kabali. Ano po ining heya? May arog ka iya na garo sabi ka kayang garo pre-qualification on appointment bago ka makabali duman sa allowance. Garo mayo man sinasabing arog ka yan for as long as na may template ka duman na ipipill up itong pangaran, si extent kadtong pagtrabaho mo, pero bako sa nature of appointment or kung ano si job description mo previously sa syudad, ang kuya lang duman igo duman ning garo ira-ranking na may numero duman na pag naabot mo itong certain number, duman ka malaog sa kung low risk, medium risk o high risk. So regardless of employment status mo, dahil man duman pigsasabi. So, hindi po mga tugang kakaroon na po mag-permanent, mag-casual, job order, contract of service, for as long as empleyo ka kang syudad, or in the case of the barangay, tawanan kaning order kang alkalde asin ni kapitan na magtabang, qualified ka po to receive heya. Po, sa barangay nga ni, including the educare teacher, o kung ano man nga yung relasyon kang educare teacher luman sa COVID. At that time po, kulang ang personahe kang barangay and bayo man kadtong klase ang mga aki. So pati si mga educare teacher, pig-involved kang barangay for the COVID-19 operation. So kabali sila. As member kang BHERT, itong barangay dahil emergency nagibuman po baganing emergency response team ang barangay, kung kabali po duman itong mga personaheng ito, kabali sila sa makaka-receive. Yeah. Siguro, City Administrator, i-share ta lang digisa sa tupo mga paraan tabay. Urog na po si mga barangay tanod, social worker volunteer, nutrition scholar, ano pa yan, educare teacher, itong barangay service point officer. Barangay service point officer. Pati nga ni po si mga lupon na naging inbuilt man. Patarabang pa ito eh. In fact, pati nga ni ang mga barangay official, si kapitan mismo, yun na yung inutan sa response. Ini mga tugang nga dapat po, tandaan po din ikaw po mismo, i-ranking mo ang sadiri mo. Ini po ang sinasabi digi sa guidelines, no? Inot po ang kaipuan mo ang hilingon mo na kung ano ang sa imong exposure. Exposure. Kung ikaw po nagtitriad, so gusto mo nag-a-admit ng pasyente, naglalaog ka sa pasyente sa room kang COVID-19 patient sa ward, yan. Ika itong para disinfect, nagdi-disinfect, palan sa pidong palan kang city disaster reduction management.
Dapat kabali, high risk, no? High risk. Pati si mga taga Bureau of Fire Protection na involved sa pag-disinfect. Nag-handle ng specimen si mga yaon po ini sa mga laboratory, no? Si nasa Naga City Hospital ta po ini. Nagka-transport ng pasyente. Yan. Sa classification 1 po, hindi po classification 1, high risk po kamo, ano. May tulo pong classification, may tulo man na garo level. So yan dapat high risk. Moderate man pag kamo po yaon sa sarong facility, yaon kamo sa sarong health facility, pero dai manggayo direct ang sa indong pag kumbaga ba itong kamo talaga sinasa frontera, no? Pwedeng kamo lang itong part kamo duman sa pwedeng makasangab katong virus, yan. So moderate ang risk po nindo. So kabali po diyan si mga yaon sa malasakit center, mga paakian, no? Bako man sang COVID facility, pero dahil nasa ospital, yaon kamo sa nag-aako kamo ning pasyente, no? Pwedeng yaon ang risk sa indo, no, kang COVID. So moderate po dayan. Ang low risk man mga tugang, kung halimbawa yaon ka sa health facility pero ang sa imong trabaho admin, ika nga nagpi-prepare nga kang payroll para magsureldo ang sa indong mga empleyado, no? Ika nga ang nasa admin kang hospital, o ika nga nasa admin nga kang city health office, admin ka nga kang laboratorio, kang COVID laboratory, no? So low risk ka. So yan ang number 1. Yan ang classification level mo. Sunod man, hilingon mo man kung saan ka nagkatrabaho. Si lugar na, no? Itong inot si trabaho, no? Si trabaho. So ang sunod mo niya ni hilingon itong place of work. Yan. Pag ikadana sa ospital, regardless of the level of service, high risk ika. Yan. So itong inot baga nag-classify mo anong klaseng trabaho ang ginigibo mo, sunod mo niya kung nasa inka ngunyan. Nasa inka ng lokasyon. Pag ospital, regardless of level of service, high risk. Pag naong ka sa isolation sa quarantine facility, high risk man yan. Okay. Testing center, high risk man yan. Swabbing site, vaccination site, high risk man yan. So, i-combine mo na si duwang points mo. No, halimbawa, ngaya baga, admin ka duman sa saro, no? Pero na-assign, pero ngunya, yaong ka sa vaccination site. Di 1 plus 3 ka na. Di may 4 ka na. Mga tugang 4 na ang score mo. Pag ikamanda po nasa RHU, nasa City Health Office, Barangay Health Station, Primary Health Care Facility, birthing clinic, ambulatory clinic, may 2 points ka kung saan ka. So, alimbawa ngayon baga, admin ka, Barangay Health Worker, ika si admin, yaong ka sa Barangay Health Station o Barangay Health Center, di 1 plus 2 na. May 1 plus 2 ka na po, no? Pag ikamanda ayaon sa DOH Central Office, City Health Office, other local government health offices, ano po ini? Low risk ini. So, pag nasa City Health Office ka pala, low risk ka. So, kung admin ka, plus, yaong ka pa sa kuyan, yaong ka pa digi sa City Health Office, may 2 ka na, 2 points, no? 2 points. Ang sunod mo po daang hilingon, kung ano ang sa imong nature of work. Ikabada support staff o directly involved. Yan. Basta po, pag ang total score mo 1 to 3 points, low. Low ka. Yan, low. Pag 4 to 6, moderate risk ika. Pag 7 to 9 points, high. So, pag low, pwede ka makakuha ng 3,000 pesos. Pag moderate, 6,000 pesos. Pag high, 9,000 pesos. Yan. So, duman mga tugang, madalion man lang ang pag-check duman sa form na ito. Kaya, di ka man makasabing, ay, ako nga po, dapat 9,000. Ako nga dapat 6,000. Ako nga dapat 3,000. So, mahihiling man pati iyan. Tama nga las man yan, tanod. Nag-ano ka man sa loob kang COVID facility. No? So, di ka man talaga dyan ma-qualify. Pero nag-a-assistir ka sa lockdown. Yan. So, depende na po yan. May nakalagang po duman mga tugang kung anong specific function. No?
ang sa imong chichikan para maklasify ka, as in, ma-determine anong amount ang pwede mong ma-receive sa digi sa heyang ini. Brother, aram mo kay kwarta, urulay kwarta ini, syempre, benepisyo ba ya sa bagas nganing sa bagas na kabangang sako, sa ibang mga ahensya, dakulang bagay na. Sa City Hall, dakulang bagay na. Lalo na ang 3,000, 6,000, and 9,000. Lalo na sa grabe baga ang pagsakit ko niyang pagbuhay. Digdi tabi, brother, sa City Hall. Sa City Hall na lang. Isay ang magiging enkargado sa pagtipon kaining gabos sa mga pangaran. Gabos man, maging sa barangay, ang pinaka in charge sa sumanggiraray kang City Health Office. Kaya lang, i-involve na digdi si kanya-kanyang opisina na iyo si, kumbaga, halimbawa, the media, in charge na yan sa Saindo. Kamo na ang kinakaipuhan na maglista ka yan. So, magkakaigwa kita ng parang coordination, pwede nga ning itong on the part, kaning sa gigibunta sa city, ma-create ng committee para mag-collate kadtong gabos na mga lista para ma-ensure na nakabali gabos si naging involved digdi sa satuya. So dahil ni malilimit sa City Hall personnel lang, kundi araw kang nabanggitan mo, kabali dyan ang PNP, the Bureau of Fire, asin iba pa na naging katuwang ta digdiyo sa syudad. Yeah. So, siguro brother, City Administrator, Sir Elmer, itong pag-assure sa mga personahe na nagtarabang na kumbaga masisiguro niya to na kumbaga sa Diyosan na paglista na makakaiba talaga so nagtarabang and si man talaga nagtarabang talagang daiman maibabali duman sa pong listahan. Ayo po, dahil gusto tang bako na lang na nagkapira ang ma-handle ka ini, bako lang itong nagkapira ang malista, kaya nga ni ahagadan ta itong mga involved opisina na sinda mismo itong maglista kadtong mga personaheng naging involved and magkakaigwa pa yan ng checking duman sa bibilogo na committee. Ang gusto tang maiwasan digdi na baka may mga dai mailista. Maray na itong maisubmit na gabos, it's up to the DOH na kung isa itong pwedeng mag-qualify, isa itong dai pwedeng mag-qualify. But on the part of the city, si gabos na naging involved sa satuya, kaipuhan tong maisumitir. Yan. So, mga tugang, urog na po duman sa mga nagtarabang. Brother, last na lang. Since iniyo retroactive, 2021, araw mo, igwa kaya baga kitang mga temporary man lang talagang pig-hire. Contact tracers, temporary man lang yung pig-hire. May mga swabber kita kayo itong temporary man lang yung pig-hire. Ang hapot, dahil most probably by 2002, naghali na yan. Dahil naman talaga sila nag-empleyo. Nagmaray-maray na si COVID situation. Sinda kabali pa o dahil maanasindango niyan sa payroll ngaya o sa government service, dahil na sinda ibabali doon sa listahan? Sa iling ko po dapat ibali, pero up to the time na nagtrabaho sinda. So, ang pagkaintindi ko, pagkatanda ko kato mga contact tracer, mga hanggang sindang May 2022. So, since retroactive ini, so pun sindang July 2021 until May 2022. So, duman lang itong period na pwede sinda makapag-claim. Yan. So, iyan mga tugang kaklaruhon ta na dahil na nangahulugan na yaon ko duman sa primerong bulan kang listahan, yaon ka mangyari sa pang-2, pang-3, pang-4, pang-5. Kasi pwede ka halimbawa nga sa muyang opisina, sa SEPIO. Si Samuya pong partisipasyon, si direct participation, nagtapos naman kami kang Mayo. Mayo o June nga ni. So hanggang dyan man lang ang pwede ming i-claim. Dahil man kami pwedeng, dahil nangahulugan na since yaong pang ang public health emergency, tatay pa mo po talaga pig-relieve, pag July nga ma-claim pa. Dahil man po pwede. Dahil nga ni, klaro man sa directive kasi itong alkalde, kung kanso rin man lang kita, igwang direct
participation sa COVID response. No? Urog na po itong mga mobile vaccination, mobile, ano yan, itong pag-check, itong swabbing. May mga tauhan po kita sa CPO na support team pero driver kang swabbing van, no? So iyan po ang kuyan. Urog na po si mga yaon din sa ESO. Coaches kang sports pero po nasa vaccination, no? Party sinda kang enot na kabali sinda sa lockdown team, naging contact tracer, kaya grabe man si risk na inatubang ninda dahil kang panahon na ito may man talaga sindang trabaho bilang coaches. So na-assign sinda sa COVID response. Kung pwede lang daan nga ni sabi ka mga coaches, i-coach ngaya ang COVID na maghali na lang. I-kinoach mo na po ngayon, talaga masakit talaga eh. So, iyan mga tugang, pagkaklaro po ini, kang benepisyong ining HEA, Health Emergency Allowance. Aram ta po ang iba ka ini, haluin na talaga ning hinahalat tabi city administrator. Takang as early as April of last year, pigluwas na po ining long ini, igwana ning guidelines, and igwana po ngani ning mga agencies and LGUs na nababaan na download na. So, saro po kita sa syudad na talagang nagmamaut man na ma-downloadan ning pundo digdita. Ang naga po baga, all over the Bicol region, we are the highest, sa COVID, saro kita sa may mga highest numbers because ngani of our centrality. Yaw man talaga kay ang mga negosyo. Okay. Ang kamarayan man kani brother, once na na-approve ni kang DOH, i-transfer sa tuya itong budget para diyan, and ang ma-release manggiraray City Manggiraray. Kaya si mga personahe po dahil man kinakaipuhan na magduman sa DOH, digdi man po giraray sa City Hall ang release kay niya. Yan. So pagkaklaro po bako po duman sa Manila, bako man duman sa Legazpi. Pag ibinaba po ang pundo, digdi po ang release kayan sa Treasury Manggiraray. City Treasurer's Office. So hopefully po mga tugang naliwanagan kita, orog na po duman si nagpaparaharapot kay ining benepisyong ini. Si mga nag-hashtag sa Facebook na sana all. Sana all. Yan. Sabi nga, ang tagal naman ng HEA. Yung una, yung OKA, nag-OKA na nga kita, no? Taday man po nagbaba itong OKA, day pa man na ipo-fully download, no, ang OKA. Ang ngunyan nga may HEA, baka nga da abuton. And naintindihan na po si pagmati kasi itong mga personay, urog na po na iningani pag pag-reconnoisseur man ini kan sa inda pong mga naging kontribusyon sa COVID response. No? Ayo po, dakol na po may mga personal na ngani po nag-inquire sa DOH regarding kaini. Kaya ngani po ang satuyang alkalde asigurar and nagdirihir na mag-asikaso kaini dahil primero po talaga man na nagparagal, kumbaga grabe man si risk na inatubang. Panduwa, makompensate man po si kapagalan katong nagparagal. And pangtulo po, nagtagama talaga po ang Department of Health para dyan. Sayang man kung data ma-avail dahil lang dahil kita nakapag-sumitir or may mga kulang na requirements kitang dahil maisasubmit. Yeah. So mga tugang, hopefully po naging klaro sa tuya ini yung health emergency allowance sa mga BHW, inaarabangan pati ini kang BHW, Barangay Tanod, si mga iba pang personal na po sa City Hall, si sa kapulisan, sa Bureau of Fire Protection, out pa ang pulugod kita ning pagkaklaro naliwanagan po ang lambang saro sa tuya na may paagi pamampalan tangarig pong maibali itong mga dain na kairiba duman sa inot na listahan sa pigsumiter na health emergency allowance list. Kang seso, asin po, kumbaga mai-compensate man talaga si mga dapat na kairiba duman sa listahan na ito. Buhay na mga tugang, inabutan na po kita kan sa tuyang panahon sa programa.
Sa ngaran po kasatuya pong Alkalde, Mayor Son Ligacion, sa tumugog pasalamat, City Administrator Elnor Valdemaro. Brother, thank you very much po for joining us today. And sa ngaran po kasatuya po mga pag-iriba sa City Events Protocol and Public Information Office, mabalas po sa itong pag-antabay, pagginanyog, pagdalan sa Samuya, mag-iribanan po girara kita sa otro Sabado sa pagtukar liwat kan mga programa, mga aktibidad, mga pulisiya kang syudad para sa pag-impormar kan lambang Nagenyo digdi po sa satuya pong maumang lugar. Ini po ang sinilingkod, Alan Rayondanga. Have a great weekend, everyone. Sa tuwing Arabon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang Nagenyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Rayondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.